Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Mwerelia Ondizi TV na kwale nirubene asentunda yende ime yomorobiri wensakia asibuna naika kubatebya chinsa chiamambia nigo turabe tugutwara umugeni ase studio no mugeni obirega bikirana ime ye studio Ndizi TV omweshimiwa korwa ase wodia ibeno Steve Arika kare amo naintwe erinde gosanga naintwe anmono igoro yamagendero nabo igo siasa echigendreche ime ye county ya Kisii bya umweshimiwa abantu byabogete kuri ibeno abantu byabogete yes abandi mbara bata matanga abandi mareri nchiro generally abantu babokere na kwali bene asomuro biriyo bwensakia na ratokenga nale ogotegerera asenga kientangani tumanyango ainingo Marieta ankor kwa Steve Arika omwe MCA we wodi yibeno ose muntu boko w'abantu bibeno. All right. Karibu sana ime yomoroberi bwensakia na bete ginkoranga nigo kwa bete gukurarigwa akoba omwemzi obere akora emiremo kegima ime ye county ya Kisii nintunda yawe ntangani ase oburayi bwe county ya Kisii na soko babuna ogo wakirisha abantu na nego chorwa oganiria abantu biri bategeta bakorere enere ntunda ya nebitanga. All right. Nati kumusaba omo director ne Abigail Nyanchama onyoberera konyora clip ekyo abe gautumanyia naraliaya abete anene mono ekerukwa bete gukurarigwa koba omo MC oberera wikirania obokorirwaye ime ye county ya Kisii enamba emo. Marieta Steve Arika mwemse wegodi ebeno la rende no magoko ase research gose obo unengia bwa koletwa ne company ya Polestar kumanyanga mwemse ki otangaine ku Kisii County nkatoka inde no yomobo asoko kuna abagaka bagotu abana abalemabu na bintu binde binge igongwa kerangambia mono abantu baibeno asoko nchora na kongamini ingani kolega singia na research ya Kenya ngima nero yaro kiringa Steve Arika na bakuwakirisha no Kenya ase igasingia lero twaje kuye sawadi tuoyirie certificate na tuoyirie sawadi ke kombe ngucha kuira ngoroki abantu baibeno kiagera unendo muntu boko ibeno na ndego na gwe sawadi kwa niaba ya ibeno asengenjo na lego chako manyekana nga no muyanda sobwe MCA onye batangete gasi yokoboko kubakolera ebinte binogo soma kuru yonda so yonde na kingo tebanga na ende batebire ngumwakonde na nego koraba research igotika to twaromo yego gukora igukuna tangana rero na MCA ba minto na ende teme koro konyoronye na tamanga na sawadi kero MCA onde na ende na bwata satanga ina kolegas igotinga kwa yake kuwa mono nganje ndo mutanga nikiregente kyagera nyasaye na etabantu awao ogoseni awao nechisawadi awao na bakonyora wetere biwango bale Mwancho murele Ondizi TV kwa bero koranga nigo mweshimiwa Steve Arika atali mangana tuarengere tuava togotebya nekene ngana abagakurarigwa nekyombe gya Polestar koba omweshimiwa ore enamba yemo ime ye county ya Kisii asogoikirania amagendo omweshimiwa litangani ngaki kwa bete kuigonga kwa bero gukurarigwa koba omweshimiwa obera koikirania obokoribwa ya county ya Kisii enamba yemo maite litangani masangwa kera abantu bebino ngambia mono asuko ngamini na kongegas akonkonyo gasi ya burai to korai bweka na indi go teringa ne watogimo longa na bere na mbeyemo egere chikuri ndiara go senjikoroba no korange binte bitogo kora abantu mbaro bakubirora abantu mbaro bakubeka amax iko litangani nanyolete message kuru Polestar on telling you are among the best MCA kuru Kisii County. Litangani nege na singe juji message chogo chokwanyora chinyinge andi bagacha bakalika andi bakalika
nandi bakalika bakankara ababoli bakali bakene nakibakulika boirigari nakibakwirorera lakini rindi litkelimo bagacha bakatuma lirubo officially kalentari rube abatenga yaya asset site twakolire nora among the best kurukisi county kera bakwatira research kenyingima bakatorikera marubo officially bonunga biri funga yentekega nubumaene iga ase Kisi county tarinche bweka na egwa ekirogeke abantu research njakolete umuchumbo muyole the best bagateba umushimi wa Zairi Janda nene nkuru nyari bari chache bateba umu chief officer nero kuru kuisaya Nsarigo mencha na Lea Bwali ogega buni minister bon kire county ko karbangi research chi senator chi governor weta bono tikatugambire oyiwe mu MCA kyara bono yorobi sigega mu MCA lakini na abandi bonstwewa abarongo batinga congratulations na nchira mutugwa ke kubanga nyari bari cyacu mu cyumbe na cyo mu MCA kunyere cyacu mbiyase bolster otoranga ntoro. All right. Ekero babete bakobwerera. Njera kichi babete gutumika sokwe kinga babiri bagochora oyo tangaine no yori namba ibire namba 7. Ekina kitu ababuri bato hachi sababu 11. Kiara baragocha barigereria etabiyao. Inaki okwandura bagotu abana basai birengeri kyogotwara basani baombarabi kogera kanisa bintu bingi bale koligereria kogera uchagoika terinje bekana lingina kobeka bara max na bantu bale goeta mtu abamanyite kera mbato tenga taligente kema bakoligereria tari bakurigerie para gose skuru gose gente kemo bakobeke bintu byonse amo arafa amanya ko chaka kobeka max. All right bono mbare aba MCA ranyora baendete gutengira umurubiri gwensa kimambia bono bakunya kweboria ngaki kunyarekana ari kabeta gutangana nabo igo njera kichi turabeta gukorangana intu boigo tobeto wikera asabire obo bisibu amborubyo ento kiamana na somire ande semanyete tigawo kora kogwatagira tigawo kwanwe abantu mbaro kirigento togukora baro bakurigirira unande studio gwatenga maligirira mbaro baligiriti bategera mbaro kunyo goto chachi bali noni bintu togukwana igo una bago tebi none kero yesa koirana osegana to chogotorwa mbarigiriri aitwa kore kormae igo nebitoko kora bana inchi batete gasi kirogotara kirogo kirigento abantu mbaro bakurigiririe akini bateriko teba nekiagaragara chiko chekire wate kutokole tikende genda ka usengwa kora usukwamentwa ibintu nibi igo no kubatenga kendi gyosto kora tetumanye abantu mbaro baturigirire. All right umonchu Murindizi TV nigo mheshimiwa Steve Africa kurua ase wodi ibina tebanga kende gyonsi okoranga manyanga abantu mbakurieta sena abaingo bate umonchu Murindizi TV na kwenda kusangana intwe wetera aso mtandao ito Facebook Ndizi TV News digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na wetera ase namba ito SMS na bogotoma ujumbe yao wetera ase namba ya 0792192834 usangana intwe kerengere likia umonchu Murindizi TV ngayonda tutubwati korwa naende amaboli narali yaye obwate anene mono igoro yomweshimiwa ore ime studio Honorable Steve Africa oyobete gakorali gwa koba omweshimiwa omo MCA obere gawekerania abokoreri bwaye aso mwakoyo ime yense yecho ya Kenya ane mono ase county ya Kisi ni gabete korali gwa enamba eyemo asa ende totote
tebia obubisu bwaye mburo byobo astora tukumulekera amangana arengete amagendero nabo igo amangana arengete siasa ime ye county ya Kisii. Mheshimiwa amatuko ni maete abera komnyoka kegima korumochorwa ni maete nga sobora ibwino ni ntunda yao entangani amangana na amange waikiraniri nare amange ogenrete goikirani turango turachakira ase ensemo yichisemi senda turachakira ensemelia erengete emeroberio ao kwabeire goikirani kolenda turaikirana abo ni libolio litangani ndiringa umushima Steve Alika tobeta koranga nigo bwate kwatore emeroberie menge ogoikirania ime ye ward yao ya ibeno kwabeire goikirania emeroberie menge no kertoje turaligeria service station ebinge ebia koleta amangana maya ni tokoranga matuko wiki teri kweta tare unga Steve Alika bose wiki bere emeroberie menge ekerense moya ba MC bate banga besa nchiyo hayo mheshimiwa mbali bakonya kweboli ahechi pesa nga yoko Rusia maiterasima twari chibesa mangokora ibinte binge bunango te abantu ibindi gintu kegokonya gento korokanga networking kegera mirubiri nandi indo konyore mingi iri konyora bnabono na irire buse medical camp bantu bapimwa boroire yobate cancer yobate skari amanye mapema botarasoime abuno kugamba n'abanyagitari ne kugamba n'amasirika abera atatu bacha bapima abaroire mbiro bitatageti epachet kegera pachet mono otukonya sebuna chipara otukonya sebuna chinyagitari viraswe nasari na bintu bindi binge igo kando ne pachet nana bogutumia abasani kogendera reward kyagera kerongo boli abantu bebeno inabatebetinga koitira networking yane nimbe gotemanga ibeno yabere nambe yamo echinde chicho samakoro beno igo mangananga nichibesa chibesa njitakere some extent lakini na ekerubwata abantu mokubwaterana kyagara buna bono kubanga gosene seminar abana basomiwe gose buna bono kwarukia abana na narukia abana one kubika ekegoriamo abana basikananga ya na twarete komo wacha ekiale nekyo kigotaka basanke n'abayobori be committee ko bachindagira nakurina abanyitari nabo sara bana osukwarukia bana ego ntebiganga ntubona itigotangani jibesa mono no ina masabo na magendero be kabanta mote mpasta nganju saba ina magendero ya All right. Umweshimiwa bono tugetura swango enseme magendro ase ward ye ibeno ase chisemi korwa ochoro ngaibono kwabere goikirania chisemi tugenda tukunya ko waterna ekogera unabono wiki yaera musani ane gweteresiri kagete kera nursery kere school ye primary ibeno banyole mipiri bire ya bana gochesa tinasari nchiro tubegete proposal tienda tekwagacho nyama wa secondary na ngwetere dona na gacha era computer lab ya over 7 million ya very completed pakachi computer chiro igo net school twa seminars abana ko bainikari chitora sa matembo endete gukora akoranga inkikiragere ke banyo bakora matemo simbakora kubwatira nekera ntete kuganyanga ali tukuriria matemo ali kwa makubuli umwana nga inkikwabwera katika intubuna barayi nabayibuli inkikwa korire ko umwana chingurwegere achigoita amatemu
Nko banga tore chipara chikwanda uchi skuru, tore chiwe chingiye gara bana baika skuru biya. Egere muti nyokane to bangete etimende kuru Nairobi. Abana batu bakore seminar bari bare University Nech College. Naba bagucha go join batebiwa obuya bwe university nandobo bwe university kyara konyoro mwana kurwa form 4 ogenda a second ogenda university form 4 gari ndile maximum almost 90%. Age university gago chikoba free 90%. Igo tutakora seminars yo kwarige ni abana kole form 4 bono kwande university ubugima buri freestyle na yukwerinda igo bana bange bawucha basarika ribekire university kai ubugima na ubwarengiga tigankombese tyobo konya bayibuli na abalimu bansikerete kwanyora abana basarikire bana basariku n'abandi bandi bacagire kunyoma rubataka nyure bande nisore igo nekisemina bune kingo konya kire na kiro kinensemo HSM. Alright bono engana eringetan mono igoro ye county goikira bono iga ebirasi mbirenga kwa bero wikirania byokwagachwa ebirasi bya ECD ebirasi manyite n'abantu bunababegete ki proposal because abande baro bugambo rwarengo babegete ki proposal cyo cross ebirasi byenasari nenche mbono mbegete budget yebirasi byenasari mbono bitakereho cyaka koroswa yani rende go kibose bono mbirengo ligete cyo kwagachaso mwako we budget bitano abirasi bitano. Alright boigo ense monere to abeto koranga yabire korata dibire sa anemono igoro yechi basari wikira bono egabune bunge county ya Kisii ngemo ikerere ase ense mo yechi basari bose endire liyo mwana olenka umuyibuli olenka gali oganyete chibasari chiso chirabe chigoswa chibasari no komenta makori arate ntwa chibasari umwakoyo ga abayibuli mbayituriye form kando n'abana ba form 1 na obugambi bunabole ne karo gutara ndrogonyorege kongonjira kwanyora rigena kwara go cyugumburi gutanga ediriye kabakuru Nairobi ekibasa ekipasa igomba gendete goshuburika because chichekinchira tayari chifomu abayibuli bayichoiri tuganyite bese gocha abantu balikirukurikira chichekicho. Alright ndoche ase ense moye mitandao kegima nigo abarigari byandizi TV bayendrata gwesoke nabo yokuru birengere byabo ndoche Teresa Kimundo atabanga Job hongera sana ase umheshimiwa Steve naende genderaigo Interesa Kimundo tanga genderaigo umheshimiwa noche Phyllis Nyakundi atabanga morning tell mheshimiwa congratulations for his leadership. We are able to see transparency and accountability through his leadership. Abunegati yabarigari bandizi TV bagendrete gugwakera chinko bikigima atabanga emeremo okora nemeremo emiya toskebusyo ase boigo ntayitumurekere ensemo umurobelyo nole umwaka wetana bwenkoranga kwa ochakia okurukunga airlift program yoboko bagosira aboro kiwa ngayibono bere goikira nanda abana balinga ko bere gosira wikira bono no airlift bana kaite mbabere ba chiresko na indi nori no murobelyo okwerwa nande nonga partnership kera bana bono chigrini card cha America tuichoreti nani kuinikale chitore abantu goichoria because seria cheno korranga na kimonta konyara bandus nkego achire saipa aichori form kegera trigo cost besa nyingi kegera nandi ni party omuntu kegera jinsi chinyingi gose bisakubinde bingi byakonyekire asokorigeri abana maremo isiko ya Kenya kera kukwanyolire green card no kwanda sa America ubucho kwanganya ne family kando igo wamonyolero bolemu no yoko genda America ko bumuya gocha bari bakwanya ki family igo ne bintu to kwini college abantu kurubeno na kusiyons baichori ko genda Canada kogenda America na nsende yonsi iwate scholarship
entubuna bagambi ne okonya ko suguma abantu bagendera goichari. All right. Ndoche boigo yonda ko sangane tatenga High Job and Frida Kiruba nako kire kobara ase omorobere wensa kya imambya bono omonene nyasaye bwanjire twabokire nago chaka weekingi ya mwensi musisini bwe ase gasi ino engiya arugo Chris kurwa bugusero raganga kitutu chache South Kisii County hotebanga nigo are ime yomoroberio obwensa kya bonto uskobosio ase ensemo yende nindoche nga nobwate emeroberio ao no nyanga talieli erengete e county kolende nemeroberia ebene obwate omoyo buko yesira boigo na twabe tokoranga gogosira abantu abagotunga ngai kwabere goikira nabono igana ende meroberi kiyo bwate go chibusi gosira abantu baraba gotuna boigo bali batari kwenyara ase e ward ya ibeno eno mate abantu abange ekero kwagotire ando kwire na kwa mwana Kerio tagitokole rwekero gucha kogota ekole bono. Onye gotagito chikolendwa ekero kwagotire. Linda bono. Ochukwaye wa machiu. Yugo tagito chikochwarwa. Ekero kwagotire chwara bono. Is a process. Bono kitwe konyora. Ainde konyora bantu bande keraro dire mugako chandire. Ogotire otabanga gaki tinyo sayise wanja tinyi kabaka sengo chanda abantu nginje kabire inkuma pema lakini aleke kwanyoluru mugako mogotu nandure ndirubiya abago tabanga ninje sayankonye nchikulenduga iko bone ne seminar tokonya ukane abantu bamito abantu babwata bayiboli kyaba manyina barako gweka barasobo gotoba somwe bolikire kwanyoro moy bari usene chinda ndagwitera mwana no araba sekanga bono mwako to chandire mwake mbule ko tundite yoko mwanya igo ine seminar tukunya kubundisa abana babake bagukina inga umuhimu gumugako mogotu nabokomorra libnaro mogotu no itabwatigas nabako gutwera mate usabusiseni usatebe na emenyabiya ekini gintu kya muhimu tatigarinde na kitu nyosomya abana baitonga obuya bokorendo mwakomogotu kera nere mbuito wiki step inera chikolelo igone kibuna bono nagogete terna bakorete patidei nakote patidei yabagaka nabangine walwaitani 90 years baka kora bombera nibuka na kolentera no mogoko na konyo chindagere chiriba karire no mogoko kegera nandi ngwakera ngambiya muno abana bali muri ndita bayiboli oyo mubule wate myaka 106 90 years 80 years cute raise ekegera no nyine bibilia ngotebere nga myaka toiro komenyo byansabini kura etani iyi nebe yemechando nebe ya marwebi lakini umuntu bali merali kolendo mwaka baka 106 110 abaruseria kwa ngo tenga ongera tolende mono na hintu tuchikolende kyagera no turigire tikichi asobo gotogo. All right. I will just amatukabo sikagera no moya kwa beto kwa kuruma yaga pero birikio bwate iga elinda kone kinga ko nduri kubasira konya kubatira na tena bandi kogenda gukwani no ino mo tosai kumanya inteto brangeti kwaro ngakyo como brangeti okunya ko tarma itebona baraka bana bagatu expense chankiri kenge mono abande kera konyora gukwa mukonya bande kera kwa batire konyoro le breaking jiyo atakete pambas nekito ko coordinate na mashirika abantu bito bakwani kera uchimotwe gonya ko bangande nga tisikonyora no ni nyumba kune wodi ebenu abakatu bagocha barendo montaro kulende kera nani ndiro konyora abakatu batigaleteka tari ogwancha omwana uri kiru Nairobi akali nanka nero tigalite mwibuli nwaleka gamutigirite mokoligas abane mbaraba be kero tayo nertayo kendo wako sinu mupira osinetaro uirena ebite baka
mwakon ngotoringa nchiraki unabona America konyora bagotwa kwanda sigete barendwa lakini ekerere bune ward untako genda sobo nandi kumanyite nga kero muntako kotata giti kumurusia ngena kana boya igo mirobulingine ko gendere kyagera bintu ko biyonchora litkerimo ne process na kwanza kora abantu baranchanga bagotunku barenda tori komenya ko genda stable Oigo ensemo yende county ne bwate ase aba MCA mu bwate libagali abene lyokwa kacha chipara gwetera ase budget mokwegwa ne serikali ya county ya Kisii ase ensemo chipara ngego ikerere asinga kichabono chipara lenga kwabere go kuigora na inchide chiechi oligeti bono go chikorosia buna bono ga nararo siri chipara isato nero era kururia maranga gochi kendo contractor tichitu gukora ande kagende takere gwike gatigera inchera ekiri kendo libagwike somo paka gatigera chi familia ngisotega kya chikorosia makara batin tabe kabuya kabeka buna chitiero akini ndaba njine karaba chitemba mutete roli tanyo gocha kuirora nigo eitera nere para nere ko gerio musocho anja era ten kotumekere musocho ko ganda baka nyari wali masaba tugatena tigero subito ke ko gera tuli mutigera para somo pakole para nero ke kiongo ya chande tabantu yaro setu asenaro itibata que go como changa lakini bono ngoite kero no na eto libali asike tara colegas go correre e pare bicho so que te onpende ende timani ase bono ga paranchiro te kiri ko suo mutinyu iga tendari ni airu contracte airu abana chingo bakiranga mbia mono ba toire mete ba binchera une parnero ko curioso socho chichiro primary chico soka ibeno pale de nero asomoga kanyantari ndemo komoni mona ndi chico soka rikendo pale de nero kerera school secondary te bundi kichwika mucha ihyo nchire to tangi pipeline kera chaitiu abana inchi barabirie para babutoire mete netinga tuganitete para chai korosiwa na inde sengincho chire buna nikeru nchiraro sigwe na obungaini na uchusi igoro contractor gikora ni marabali tente bange para ikiagera tinta itikorosi para ande miaketani tarairanga ya sarikire. All right. Yeso mheshimiwa bono nguchusabato anda somo timoko oromoke kulendeka turabeto kuirana toende kusanganere mheshimiwa Steve Arika tobeto kusanganere anemono igoro ya magendro na siasa ime county ya Kisii na boigo anemono ayabera wikirania ime ye wodi aye ya ibe nasta yoto basa usukangwe na tore asigeka getari egetambe. Ndizi TV ubwansu bw'omugusi umugusi bono eduka ya obwanjete ya Enokem nigo yakoretera obukoreri bwaye gesiri na muno banyore asorusege rwaburu yakegima orure imechi nsamu kiri cya yogo mbara bari na yogo primary nigo bakuru obukoreri buna burya bwo kubatuka kimbego go cya setugo yani artificial insemination azo kwenyorera embego iyo iragero nyore tugingiya insira iyo wigo itali gwako na maruire ayirira
na tarira eduka ya Enokem imeyomo cy'obusongo ilikuwa inyorera amaryogo yo gusyarira ebimeri endagira nechi supplement chetugo amaryogo yo gusyarira ekenyambi chimbusuro amoyo ebicucu byogotuga egatia yanda mange naboko banyora imeyomo cy'okisi asinyumbeli ya Kenyoro Farmers Cooperative Society iyera angena Market Plaza Boigo urusegerunde nigorore mparabale na Shell Petrol Station imeyomo cy'okisi eyo yakarukiru Falcon Station Boigo naboko bakira esimi Enokem Agrovet, growing healthier future, one harvest at a time. Esukuru y'okwegerya Burundi bwa Kigali ya Rocky Driving School nige gukomanya buna mpabwato bukorera ubya asibirengo ao byo Burundi bwa Kigali nabo kwegera ekerengo gya A2 B1 B automatic B professional C light track D1 echuchire PSV Burundi bwa matatu cha 14 seater D2 PSV Burundi bwa bus CE heavy trucks F PWD cy'abantu bari no barema bugomba bwate short courses cha BCD na B executive ubuye bw'ukwigira na Rocky Driving School mburiye buna ibirasi byabo nigo biri flexible chingakire cyose uratakase rituko nigo bagosomya umwaka mugima aborukiya babo nigo banjire n'icyumbe kiriye gikurigera y'ubusera mu Burundi bwa Kigali gia NTSA buyo nkwigirure asenze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batarire imeyo rugungurugusi asebali imeyo muchukisi asenyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyoge Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakere simi umu manager Rocky Driving School. Enyagitari ya The Aga Khan Medical Center meyomo cy'okisi igihugu kwaliganya tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu kisamo kiri kanisa ya ACK St Philips imeyomo cy'ubosongo ninjubumerane amana baringole bo burire bwendigo onye yamate yaho ke bwato mugano bw'abantu babiri bagotora umucando bwendigo wabiri gogotora umucando bwo gwetia maje gusoko genda haja ayibwate myaka 50 gocigoro wato umucando bwa manyinga gwa kaigoro usio oguta we sigara okogenda haja ryuka amanyinga ase eacha yago usiko torburire bwo sukari nonyayo bwato mubero muri togose obesity nechi tariki 14 cy'umutinyiga ogatatu iririmanye na World Kidney Day asamange akesi bigotras chinamba 0722203622 kose 0733637566. Eskuru ya St Anne's College nigotogoko ari bagari okumenta ebirengo by'ekisemi ase chikosi au ndubwate ekosi ya ICT ase kirengo ya certificate na diploma na boigo computerized secretarial ndubwate chikosi chinde buna CCTV technician video editing and sound production computer technician and programming web design egatie chinde ndubwate amaigerio yokobugia piano na boigo ebirasi bya computer asabana ba primary na secondary na boigo bali bakorire form 4 nigo togotoka ase chinsemo chikobwatia kisi asamaga cha Uhuru Plaza egoroba ya gatatu angene benki ya Equity Nyamira asamaga cha Timi Building ange na Juakali asepare kogenda yanchure Keroka asamaga cha Cooperative Bank egoroba entangani Ogembo wa Kenya pamoja sako egoroba entangani Suneka amagacho a Dennis Adwea ase estage yechigari cha Migori Nyakoe ase chiro ya Nyakoe angene junction ya Marani Rigoma ase chiro ya Rigoma ange na Vision Point sako Voigo e branch ya Borabu ejuwe gotoka imemo choki jauri Erio kwerikia ni goganeirie result slip ya KCSE ekebande gose waiting card ebicha ye passport na boigo chilingi 500 chyo kwerikia St Anne's College, a center for professional academic excellence.
Ndizi TV ubwansu bw'omugusi. Manchomurilia Ondizi TV na kwalene bene Asentunda yende ime yomoroberio bwensakia astoganderete gusanga n'umweshimiwa Steve Arika kurwa ase award ya ibenenero omo MCA we wodi ibeno ere ime ye county ya Kisii gusanga nere amangana mange anemono ayarengete amagendero ime ye ward ya ibeno umweshimiwa boigo egatia mangana arengete county nabo igo chi ward ni chinyagitari bose obochenu ensemo yobochenu ngaikwabere go wikira bono iga no sema yobochenu ndogendete nabono nektari yebe no nanye bekera chibesa netakere ko giteru takere koroswa security na abanyagitari mba misetyo tubate dispensary ya Nyamanengo tubate Nyamagwa kwanza ibeno nera bonere nene segari rufo tutugo chakera soko Nyarosi. All right. Mirobe nero Nyamanengo ne dispensary lakini ibwate bintu ebinge abanyagitari tabwati ibwate bakebitando bya maternity nero tuganyete bino to komenta abanyagitari ekini kwe egere ekonya abantu. All right. Tubate nyagitari ende ya Nyamagwa nare yagachire tubati bole mu bwisaine tetiga konya kubekande miroberio tukomerane committee tarolenga na kitoro merero none fryemu ande round ende fryende egere ekonya abantu nyagitari nero yeri kendo nero biyer tatigarende bono issue y'abanyagitari nero bono nabali mu nasari barikwa na counting job service board bono bairande tinginga tagenda te ku improve bintu mbiko tigararia asebia lingi. All right. Nande nabono musani ane narongete bitanda nyagitari echo keri kende taracha keni nande namusabete natumete microscope chogopima amarwaire kwetara chinyagitari nani kunya gupati nande nabantu torole naki chinyagitari chitu chikobanya abantu yarakini emiyane mono tario kalenta abanyagitari abangi chinyagitari usama yoga mandi nakitogo kora okay uburwaire nase chiwodi nakiko nyarankwira chisemina chinyinge antu basomiwa bamanya batararwara nkibakora kiagera ekero tugusabanga to abanyagitari abange to amarioga amange igemine tingo burwire bwaga buburigo nakitokora duli tokei mariogo gocha amange nakusaba abanyagitari nokora ngaki abantu bakubeniwa note abantu nandekera bayiruchineti neti irigero siri gutanga cyumba kwanyarunde ganda gunye rosereti gesumu yechingoko igo ekereneti iri gocha no gutanga morwere kero togote unga rosimuchi no gutanga borwere kero kwanda gupimutira bwene no gutanga borwere igo tagete gotemanga nakitogo bwaterana na MC bande na nchirende mo special inkurube no gukwana nakitoko reduce abantu baito gutarwara. All right. Kubika gente kurukunga awareness. Nimatenga aibuno mu MC tokoba kore merimo aibieka wika oliginga otwaro montoyo mugusire kyagera merime yonspi nigeri getinga wika tobwatira nindi gwikirania magano njira kichi kwabekire bose njira kiyogenda tukobwatira na negati abarai omubunge nabo igo mu governor ne kwana kinga mwabere mu wikirania amagendero ase award ya ibeno kwanza abantu batanga niko bwaterana n'abemsi abatacholera nabo asichi ward kera aho asa assembly monto motari kwa egasi gweka
kuna bono konyoro yotenete chisemi yotenete bunyagitari yotenete chipara abo nabe MC baba ngao kuruchi wodi awao yo ikamo partner kero wate interest kero wate igobono wikini gente kamunga wikato kolega siamo wikato watrane kero korosie budget kurubeno wikato watrane na bananchi nto wate ndo kuna public participation mwananchi na rogoteba na chipara chichire osenyamawa osenkirwa Zekiro sublocation ose nirungu chipara chirisatu nire litoko priority ya kabiri ya gatatu nchebona buno mu MCA na lenta magani ali abantu tali ayani nanye kialia na ranga budget ya bekirwo ni budget ya etiwe no mugaba na bono mangana tendering na kororanga chigasi chitwa cha koliru igo weka to partine kera sego chakero mwananchi nto unawe MCA omugabana kera option mugabana na nera koregasi nyinge nere korba katendali nere korangi gasi ya beire na intebno mu MCA no wetanga epaleye yatekere korosi buchikero mtebere kera seria yemo ose chire yali kobe ko muchanga chinchibere nkebekere nusinchi ihe bintebiga uno musia tenga getenga sangera ngondi ekini yentotogo patina ya kiagera una bono none studio tore na job tore koma lakini chief ndi wa mitambo baro cameraman naro kiagera entutwe kababene ntoko nyara bantu batorigere likuru DCTV ingani ntutwe katore nsaki Alright ukubwatira no kwengenjo kegimatango na ranga mbarabia babanda totobwati ndo chenga Joseph Mukaya kurwa Murambo Nyanchogu Risase Grace Mura Mama Kenanda babanda totobwatia ndo chebo igo Kevin Nyamweya from Kilgoris niko ndani yo moroberio abunigatia babanda totobwati ndo chenga Eunice yule moja good morning guys ndo che Walter Yoba kurwa Embakasi niko ndani Martha Kemunto following kurwa Nairobi Kenya Sonish Moranga korwa Utawala nonde ime yomoroberio Rose Michieno korwa Nairobi Pipeline umongina Edelmonte na my hubby na after Lonyango nothore ime yomoroberio ndoche Samuel Ntabo korwa Ekiru Matundra Cultural Center following Klaus Nyakeza watching Ensakia till the end ndoche Mbarikiwa Sospita following live from Kisii County boygo ndoche Mike Tango Zulu korwa Kangundo Koma Hill Shrine watching live boygo ndoche Omoiwa Wawakinami tuned in Joikem Martha ndoche nga watching live from Saudi Irad na boygo Enoch Makori say hi to Frida Mheshimiwa boygo na abankoranga ekatimero obwate ne yokorenda emete na boygo kolende bintu bitonchoka nene ngikwa wikirania ase ensemelia gosimeke emete na boygo kolende bintu bitonchoka nene no mate amachi wansa sire chindoche ekogera sinjo bantu basimegete meringam emeringam ikunywa macha mangi lakini nane karagote muntu nga promete go ikomurigeri yentago chenja twagambete na bantu kurnema namuna tuwate na Dr. Ondim na tuwate sia sokonyora kolenta imete tusimeke imeteri tarikunywa mache mange kyara unale kirugo kenya kwa konto smegete tuarenta mbaka makendo makenda ya agukina na chutware market na bokorosi ne bisikisa na bokorosi mera na bokorosi mesa lero no robonare fashion bina toboteba kyagera bantu baito ba smekire na nento gende te smeka egere tutiginga emeringam etani ila walitori mire chisoko chinyinge twatagire kwenikari chabantu basimeke sasati nimeteye nimesocho imekabiri te kunyuma chegere chisoko chitoka mache kyagera nembule murakero gucha mukega chisoko chinyinge chigo kama ntobwate chisoko nchiro konyora bundi ndero setibobe chisoko bona majago itera kando ne pipe irebe itera kando kora turi na kitoko
tokoranga bitachi bya beribya na macha tokire igo nekine gento tokubwaterana n'abantu baiben antu kulnema ne serikali yonsi egertolenga umurubulio yiga uhikiranire asengenjo none karosimegete mitem ingena mauga mange na linelio korogotara nona semetere abokwe kwegoke. All right. Na otebe abande kera mali manora kongire omuti tari asima omuti no simeke kawa soro babo no simeke avocado na bengo muti ande yakwa matunda igo no kubwatana bintediga ninyenderete na indi ntorikuira na magega ekogera kutwachakire sabari nakogende sabari n'abantu b'ibintu bampimete kyara n'abasabete gasimya ketano indorenga naikiraniri biri n'abatebeti nibakombori. Okay. Wigo mheshimiwa na manga genrete ime yensi itwa Kenya anmono e county ya Kisii. County ya Kisii tabeto korani ngalibe linene lyabere ligo kina tabeto koranga nigo omoswada bokugane ko mwaka isiko omokonyo mugabano county ya Kisii Dr. Robert Monda oba gogwetu wani bunge county ya Kisii. Wono gochibosi ngai toro chibono asensemo yemeroberi liye senate. Maite mo deputy governor garete wodiane anno kumye karo motion yego changa sabiriri yake ase assembly on toro go claim anam sabete jibesa mo emerum lakini rende ekereacha igaitiwa lakini torikanyita asaba lingori bali abanene aba yokuri yake ase assembly yake sitachete mwana yobatebanga namwaite chibesa mwiboli nakanite tamwaite besa lakini ntukulingana weso yeito unabe MCA kare chikoro chakwa bakage tumake genda sa senate bono litukuli ya chimatano na itura manyenga ekene nkireki yekogera nonya sembulia basoeri bachite bons ikaro iwe motion yembande nere yarete motion yateba ya ke dichasere teneke na mwana olitache ti rote barende ni karete abegoli basoete abitafite no barenge bono kyatoka ntoko nyara ko kolera attachment kyagera ntoka nyete senate litukuri ya chimatano naliyo bonsi bono bagocha toko bategerera uyo oteba na rwete na kyarwete keni maitenga monda no mulisia mbiro gakyora rengeke gabuna kiwango kyo mulisia takubwata li hakikorwa se muntu kawaida na inde wala kolere chigasi nyinge ntwanye kwebu magoso bunayo kyere tali ntanga nyo bero mujumbe otenere masirika mbalimbali Titigari ni bono ntumanye bantu tekunyara go chachi na kikaenda se senate nerege tegerere eto ya machibu lakini rende ibeno ntubwati magoko matambe ne wodi bwato marembe bwata masikani yeah. All right. Abantu abatokoranga engakinero moroberi orenge o public participation abatokoranga nigo moroberi yugo igo beta korekana as award ya okorende nigo to abatokoranga aba MCA bakuruchi ward chinde bagacha as award ya otokoranga bakwana mangana mangi kigima igoro ya umweshimiwa alika abatoro jugo kuirane lya so bwango bolia kolende inkyora bakwanira ibikoro byabana mata no gokirane lyo nai ekogera chage kuirane lyo muntu chire ward otebirenga mugambe Steve na koira matuko saba nkyore ni libono gabo utenogote banyasai tigamupune taba na ali sia etwe na koira atatu erurure saba ote banyasai amupune mangana yakoraki kono ga uchake inkyura chake kuiraniria because egas terieronget egas nabantu bibeno bangete egi ere na anyole maiki yaku okwani otebanga para tirikorosi
ngiura cha kumoira ringa nkorosi weri gote tiganya sa momenta matuko arole para bune korosi public participation imba nyerente te headquarter igete kere kwa Kiombo akini balente te ibeno nanje na bolitinga nkimokolentere ibeno ibakali ya Kiombo bagante binga ntaipinera na inde kere wodi nya kolete public participation no na be muse bari barengo bari bachete ibeno chiwodi chabo mwaro chimokoro kinganja koraki njaba public participation abandi nabatebetinga yaya tindigo cha sengencho ninje mbante tingolenta bari kwerende kaiga iko tarikiri gintu okwiraniria yaya ikogera tsitsinde cha kwiraniria gintu mukunyora mwetani n'abantu abangi no kwaye into time abantu bamanyekene ekiagera karo kwiraniria abantu bakwira ngwate teori ikiagera kine matukabira atatu bantu ngucho bari bamanyanki kagenda ate nkikabete igo nekyo korera ndari kwiraniria into binge ande kukomanyenga bono nche gonchorire bondo mwemse kwodieben muntu tachoriri usobolete bugambi agatewaganye achikwa wenga kiende acha ko genda matanga gukwana na inje no mugambi injage kumuiranira gaki asinaro togo sana injo indairana ni no mwana injo ibeno bali ne gitara sigo nte pale ntwara beti ndikireta kegocha skuru ina kire lakini bibinde bigana siku saba na nini nyasai to kutira nagi awote vendenga itabote uraino bore burayo boiga tari boro bwarika onkora miaka yane abananchi bibeno bamente osibabe komuto mwao ke tarinjo mutanga ne barayimbaro bagambire kuna bona ibeno mugaka nyantari bagambire nohale mugaka nyangau bagambire nohale mugaka Tom ogambire nohale mugaka Chacho ogambire nohale Steve nonde geti abagambire bambira bawucha babole bugambi nabonkoira ande stingira ubugambi nugusukikuru ali asole mbakasande igo no bateba ende nekyotekora ngenya kwera neri binte binge na ende urabona na chire matanga kolera no matanga no kuchakwera sabantu imichandere account gosema gendero kora tukarangiria abantu lakini baro asara nyora abantu abakwanire na matanga igo nera ka ukwana mwali bagakwanira ikiagera takorangira abantu baije takogenda goikaibunga se county osomo deputy governor no governor bagwate issues nera soero nera rokaniti bono rindi ke opportunity achire akororokana chinsechu bono komotenga na ayorokana ekiagera tago chakororokana ngane para koros takororokana ngane skuru akwa kacha oikarorokana se ebitina bin nera ka bwate ke gwikyo akino chagwene kiagera na kikyo konyoranga ebinte binge kongukirira nande mugambi na rwe godi yache ende tena batebe tinguyo goche beno tigaije onye olinga ibeno no agukwana iwekane abantu baije kiagera politari chigodi chineme paka igoto bagana kenza togotwara saa tokune tutwara masikani tusikane buna bagambi. All right. Aboigo ingana nere maita abalikini mbandi ziti wateringa omwishimo monda no akorwa ibeno mbaga netiko manyanga aye nsemo kieye otenine ensemo ya bali baga netiko morusia bose ensemo eli bale kumwegera bose asenseme yo muswado bukone ku mwaka isiko ayenga ngai ya yoberde maite monda no ibe wadiana ne kare wadiane eita chikurali chiro option chabat eita mwakera komorus mwakera tigale wose ekura bespoyo ya intwanchi rigote base uwake yekogera ina against ya machiko ya assembly kyane njinte tinko rundi city ntebe gwachite goteba otatiga
nkomanyore nga kayorwete oyo ko bolu kayarwete na ndi nkora chole nga inkanika ekogera tarinche nanjete kuiburwange na munda pues tarinche nanjete omodi chikurwa sense mo yebeno kera na intento mutagete tobwatera n'abantu bayibeno ne dichi tokolega siamo ya ekogera onye magoso tayo sanya magoso aro ibi n'ibintu bike tokugamba twibwane n'abana bamo tororenga account kere mirimito gukora is temporary ni y'abantu ikegera monda natakere 5 years simba natakere 5 years na Steve natakere 5 years igentunga takitoko bwaterana tokolega siamo abana inchi bakoke kuna inchi nimbwate advantage mbwate ediche kurwa egodia ya nandi nikura yani iwi kabona bogwe jasira yo munyene ndogenda gende stirus je assembly. All right. Ni elio my thing abande babiri bakora riteneni lakini kolenda kiwe kirota baigo. Nikora. Tebanga inchense monde nereye. Oyo no teba nere lakini kolenda kwabere oteba ensemo ya onto riko chiko so imekigima kolende ensemo yende nelinga bono ke muswado kwikira senate nigora chigutwara chinsemo ibere na baraete bose agwe ngakiro chenga kara chigweta ngakyo bokolere bwa ebora chiko bano mugabana mbuchiko ba obuya boli ninkibura bero buya nkibura bero bobe because Teriga bano mosoerete, eno mwana inchi osoete. Mangana account tayaria. Yaikire senate yaro lirenga yaya. Magoso tayo. Oiranire. Inki mugaba nara kanire. Anire so bwate personal interest nere because wasoerero. Bantu barigiri bari magoso tayo. Que vale magoso tayo. Vale magoso tayo, wera ni unga yaya gendo colegas. Inki na BMC barangereta colegas. Inki mugaba narangeta colegas. Iekogera agantu kalika bwate liswali. Gansiro. Eyo tindochi. Ndese bonza dene bitina binde biro. Tali magana yoba kolele iekogera kegere kogende step na bono senate senate rindi mbale senior bali ingoli banyolire dichita bwati magoso batebirira no kolegas ingura kane bono ekaratira ngura kane ikegera no mugaba na oteba tere amosaret magoso county tayari makama makasaro no mwananchi uchita Karole mbande galenta mangana assembly kera jina kiyo ye county kero igo weka kolega siamu na ndi no ko sabana no mugabana onye ne feedback ego changa yaya ikegera mangana itari account mangana isikota chase account go mangana inquiry Nerebuna era stadi assembly tabati magoso na gocha tumari gani tubatera negas koge. All right. Boy gonto bitakoranga e weekend ye nigo mwaziri gwechiseme Ezekiel Machogu na boygo abarayikuruwa se kyama kya UDA babiri bagwaka ekoko ame babiri bagocha asorogongo rwagusito bero siasa chinyinge cyabere chikoba ime iyorogongo rwagusi inkyora bego kwanira because twabetoranga nigo mugusi abagekanite inkyora kwanira igoro yobo ubumugusi umugusi namale iyenzo zitabwati no bwanjani abujo sabanganya saya tukuni tutwaro bwanjani abo umugusi baromboramo tati go bwanjani iyenzo tubente kobeka nakitoko mento bwanjani asengincho tuanja the president Dr. William Ruto Machogu ni minister ya Chisemi Kenya ngima igo aso itubwate gusi umushimwe Sekeri Machogu kera nerole the cinemas kari minister ya Kenya ngima itubwene tubno mugusi komwa amaskani yae
kiagera tumanyi gucha ntubwate gavana Simbarat nene gavana ya Kisii County nsemo ya nebuna Nyaribari chache ntubwate Zairi Janda nera acholire no mwananchi ntubwate Doris Donya women rep gacholire no mwananchi ntubwate Senator Mheshimiwa Onyonka gacholire no mwananchi zega siya mono oversight ya koranga bintu kabya kaleki kabya sarikire n'intu kunabe MCA igogo ikatosikane ekerekero go cyayo mugabana umwananchi uri wachaya ekero go chaya Donya n'umwananchi omachote wachaya kero go chaya Steve tarinje wachaya na Steve umwananchi ibeno wachaya igo no goteba nga kitogo kora ubwanchani boche twanchane nalikero umuntu amanyenga imipaka nero yogo kolegas ekogera kwanyora bandi barop ne bono machogu mheshimiwa kaucha kurigikero kyo MCA na bwategas tari kurigyo gavana na bwategas enga kigwika 2027 na rio yo konyora nga Steve kubori rekero kyo MCA gostori kubori mheshimiwa Chanda kubori gostori kubori Donya kubori gostori kubori lakini bono ika kiro muntu tigakore gasiri yaire kiagera buna bono macho nere bono sine mostubate okubwente gotobekamu kera macho ekera turange nere bono sine most nande gale amaiso ya serikali kera nera kuwakilisha Dr. William Ruto president ya Kenya nere natata masikani gatuchara muntu kurugusi igo tisikubeko bwanchani tokora macho tumwanje tokora governor tumwanje tokora Donya tumwanje mangana yenda kware kugera nakyo abaro kigwa bali gero yesorinde uchikonganya ya uchiku kabisa bamubole monene ngigwa tutigera abange batagete batigera uchinguru cyoko boki abakule chinguru cyoko bwenye birema lakini akabatabye wanchani no mulembe igintu kirego komu nokoriyo wanchani no mulembe kina kitoko ke ntubuna bagusi tigatwanchane wansa turamanyanga oyoro mu MCA gachorere oyo macho igachorere nerete sine mosti asokuwakilisha serikali ya Kenya oyo gavana igachorere nere gavana ya Kisii County oyo iga mheshimiwa Chanda igachorere no mujumbe o Kisii County igo chinga kichitoro tigatutware owanchani abandi baro achorere biru wao kera bina bono use mheshimiwa Osoro kursati mugirango lakini ande serikali na iro bochibuyi ni bintu bina tusikane na Kisii yetera genda na ndo mugusi yeah. All right. Boigo na mangi abera kugendra nyensi tu ya Kenya ni maete engana yechingero na boigo omuziki ni engana bwanchite kegima asikolende tu abeta koranga nigo ama tukabwango iga omwana muziki korwa asero gongorwa gusi embarambamba oyo chire nkuma imensi ngima kero muntu niga abera kumukwane range weekend ngima kero tu abata koranga nigo agani gwa kwe fine enene kegima kolende tukoranga nigo aba wakili mwakidance normal na boigo omobunge South Mugera Stevana Sosoro aweta wasona nagatina kwene kinga abera kugaya ninganeye isiko yekigambero gyo koti yekerengere kya onkere kieke igoro yechimbwa to abeta korachi embarambamba no wansa wakero mwakiro mali eko chivwi Osoro biyamano ase kuwanga no kwayirera oko whip utake whip aba jumbe lakini uka whip abantu abatenere music copyright egere koranga embarambamba teribwakana 6 million pongesi ya singing choko bwaterana ama wakili na kuikaransa na korora gotebe embarambamba egwa matuko ere tubese chukera none atachibwati na nitanya gochirosia tatikarende ne rieta ligokuma kyagera
muntu ulitari kuma buno muntu nga Steve Ariko kaganga chweso bwa ose job buno le studio atata kai go yole studio ni chweso bwate nimbala mbamba tego toka nenyarete amanyi gwetinire para aso amali baime kugera nkuri yale natigenda abarai baito ambat kerenga mbiyamuno aso kubwatana ringane lakini nimbala mbamba n'abantu bandi bagotera nairo legento kotera abana inchi kuikanga rene nonya sayo gotera ringo wole busa tikama chika bwatibwe amatera nonyine kero isi kunyura kare mugaka munyoncho na tera to mwalimu yomo ole kubara akamutera ngakubara akonyanya ngoko kubaka ebipisi by'ingoko marieta one kero baragire ocharukinge kitwali onye ndisi kebwato ocharukia onye kenda goroko sesti ocharukia oteba twatigairi kibwato gete na kibwato gete olinga marieta onyoncha kamatera onyoncha na basaeretu no monte producer agakana 30,000 a fine esani ye kababandi kibese cha sama tukabona gichirenga ine fine hiyo ase miake 30,000 bona bakonyola stamps of million ya ikono gotebia abantu baito undi bwensi ogotera imanya no mugusi ni karchenero nandero legento gototereria tiga korota kwabeka kendi Jones wanga amatera yogotera ngotokaniali na kiali mbiyarinde nigotari imbaramba bayoka na bora nyoro soro mbaige to bakamokonyo mushimi gusoro gusatu mugirani no mu advocate omari no kwerwa mushimi gusoro gotiga chigasyae no kwerwa omari kumwaka na weka nganjunga mbere kina na bijara ko bachimilion na ndo waka no chimilion lakini enkoreri abwate yobugusi no mbarapamba kerandiro konyoranga chisa chinde oro kerli montenchera otara muirase magoso igo gotebia bateri baito bagusi tigo to bosoku terange gendukeria no nayo raligerri no mwanu na baiboli tigo tera ngokoba mantu agotera tigo kororo muntu gotera kuri Jamaica urusi chisati tugetetu kimna wacha kanga ki tumanyi tikar jaba Jamaica ngaki na kiakolete tokoro muntu kuri Jamaica ogotera busa nayo chake gotera busa aiga igono gotebia bana musiki baito na batere banyasai tiga tusabirane nande kara tarasokia ligionde akobwatisi naba pasta baito na inungo batebiri bagali gembara mbamba ubika sama sabo na buranyole nere amatemu namange yenseyi ekogere mbara baba no musanione ali na chite baka Nairobi kamoroleni kamudenga ya ibinde tokukanya biebi na inde tisanchiri chimbe na ruseti ase YouTube igote minute bono nga kucharu yeto igorura chinde nchiro morigeri motegerere monyore to mo advice engere amatemu na bako baba swahili batenga kuteresa sio kwangu konye teresa te tabweti nsepi egere tokonyene ase abana musiki nande tomanyenga chisani chinchi bwatoko semi ababuja bakuru nabagaterire nabono mugaka munyonjo natetenga ebisibe bwanjite gutumane bamurabake boy sani rigibwata mafunzo disani chichagaterire inki waso amakuru esani nturiko ganda buna chiraga karunyumba kagochurigena haire tigatutera chisani chigo konya abantu igo bana musiki mwensi naba seniors mogotera naba abakristo mogotera materenya sai langeri mbarambamba matebinga gege gwachirari kyakera onye kwanyora iso tabigitiyanga tiagoseka ane bibina bakana ligige tamba mutube ni kwanyora mbarambamba yakorire mukani ni takwigwa mo ligyo ndamukwanire ibintebiga no kunya gukina nabo semani igo nakina otebanga
bantu baito ba Kristo na hande mbara mamba na kao kogete kurwa sense agacha matera na inu wa pastor wa Kristo mugwate monache matebinga mkiekoba na hande mbara mamba ngo gusaba gwetera ndisi TV to choirorera magoso onye kwabere tubono mambi na borabe twaberwa nayo bwate kerenge rikyogo ngano chwa birune mbaramba tokumanye mbaramba manyasaya oye nabasani bari aroseti to lenda nikete no rayo nda advice yabana musiki baito. Alright mheshimiwa. Singe nchondo chebire bebere komnyoka kegima bono nale kugania orwe kerengere rikia okyo mwali na boigo nabo gosanga no momenyi wensemo ya iweno igoro yegatemero biro tabugukwanira asema bia bono kurende origetie gochia koyikirania gochia ase amatuko abosio. No mero beri yimbangete. Kwanza tara ni mero beri ngwate abanga bane mbaro bate basubagete kura ningoyo mu bote basagete bura. Talie kura nigo na bengo tebanga nigo ensemo yaba MCA bali kura litene ninga yututaite asoke yututaite atigare a service mbate betigoro yenga na asibali te kura yes kugera bande ngai tena fodiri swadi eri kegera mai tigato kende kemachiko akini gete kenene dichino montone wadi eveno ne kota yane nangi tintageti ndusie kura na tintageti ndu asar igo tigato watrane ebigan ko era bire ko wene zire mangana ere kegera nende aduna sempre mantwaro tari masabu kabachito siasa no ere gai moto siasa korte ende aba ligere kurube no mirobeli di moetetie nero ndabe kubakolre ko gera ntimbwati mirobeli minko enta eko gera ntubwate public participation egere to levin tubna binde bna bono ebo ya nyamecheo ya vere saidi ya miaka 10 tanya ko lukende ngonyero siande jichuma chabekuru etangi ne chebe bore nere akirwa togende ko na promise tinkora nekia koba nere nyole tang alika bosigoro nanengora tora mangane ya poli ro nero ero ne kinaba nenchi waka bosi bakonyora mache na ni nero nasabete movement rap toganyete yagesere na nete kere kole mwege tunu kedigoro tukanike nero ni process egere amagendera yiga ego to kunyakora chinga kitoro na hande to ko bintu bya bananchi batagite chipara chiro chisarigete buno uchikirwa chipane chinga chisarigete ngonya kori yande nchira buno mwemsie chiro chindi chitagete first aid omo changa mokeigo onya korobedia se chikaya sarikirake ndoko kanyanga bakaipacha tiete kunya kubangande chichake kunya kubeko muchanga ngwetera cyose cyane monyene tukanyirete epache ikegera ubugambi nabo yakogera ngakita gukora kasi to gukora asemya ketano toko gokeba na inchi batamende toko gati abakotenga nandi tigatonda bakonye utatiga njena utatinga kiro mwaka buno kwara twakora assessment gina kolre kintara kora na kitoko bwaterana ekogera ukugani bwaito naki tugukuna abagima y'abantu ingaki kero kwaruru bogambi ogokwanu kwanu gochaire oso kwanu gosikire igo encherute tuchu kwanu mbona ningere opportunity yokobeka nabalia mutasigeti abagambi nabakwa mabuta basike chinga kibarobisi ikegera mambi naye ko guri kero gike gochaya kuri okoroke na kocha korakiwa igo ase bintu tamanyeti bori watebiwa keri kera ntuko atikemanyi kiri muntu nkumanywana igo nabantu bibino honesty ya maskani ya mongete na Kisii County na Kenyingima tigatomente ya maskani egere na linya saenere abotusesemia kenda sende bobe
nabo bondebi eko gare bintebiga no kubwaterna kugambiteringa no kwa Steve Arika ubanchorete mbawakirishe lakini ubongaini nechisemi nandi ni numontarira oranga nagambira buya Alright, mheshimiwa Mbia mwana suikira nase studio. Tebali echinga kicho mwelio. Ndonde do kwaliga ni ime Ndizi TV. Uganda usanga nabali elitwaito wa Ndizi TV. Igoro yemerobelio ogendrete gokora. No ni Ndizi TV ntogenda gokora assessment. Na intuti maitira abekero mutienyi kiro mwaka. Lakini ndende nyasa ebunaratu yali bagalia bene. Ntogenda gusanga na ili netone kinga. Kwa bero ikirania amagendrao asenchira yowekera. Numonchu mwere Ndizi TV asengencho yebiro. Nganchere tochiko tapokeria amoroberio bwensakia ase chinga kechi askolene ntaba ya bya butwa betu kubatera na korwa kete chinza chia mambi Frida Kirubo yutu abata kubatera na nere oyobaga usuka ense mwine ko mwishimiwa libagali ya bene tobeto gosanga nere wegotenko mweba Abigail Nyanchama oyone kinga chibichechi boyigo na Mario gyabere wekirania ase nchira yoboyikiranu askundu mwanchu muri Ndizi TV ngota binga gendra kotengera Ndizi TV na bobwansu bo mugusia sengenjo ndukwale neretie emeroberio yoko kia gosemia na boyo kumanyia ayagendrete ime yorogongo rogusi na boyigo NC ya Kenya nechinse chitoncho kanene wikera chinga kichinde na batakeire oburigirelio buya ime Ndizi TV na bwo obwansu ubumugusi.